yang manis-manis baru datang ke gudang SAB Fresh. Penasaran kan apa itu? Yuk kita lihat ke dalam. Nah, ini dia nih buah Pir Century, buah yang kaya akan manfaat. Nah, mari kita coba. Yummy. Rasanya manis banget. Udah gitu teksturnya renyah dan pastinya bikin ketagihan. Nah, Pir Century ini cocok banget loh buat dijadikan cemilan sehat. Contohnya kayak sup buah Pir Century yang dapat membantu mengatasi batuk dan pilek. Nah, buat yang mau buah Pir Century ini, buah ini bisa didapat di supermarket dan toko buah kesayangan Anda.